Oke guys, ini peralatannya guys ya. Nih yang utama ini guys nih, buat pengikat tali senarnya guys ya, buat menggulung guys. Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Cep Story Fishing. Nah guys, di video kali ini guys saya mau tutorial cara bikin gulungan senar guys ya, di joran tegek guys ya. Bagaimana keseruannya guys, kita langsung ke tutorialnya guys ya. Oke, pokoknya jangan lupa ya like, comment, dan subscribe di bawah ini guys ya. Subscribe guys. Oke, lanjut kita tutorialnya guys. Oke guys, ini peralatannya guys ya. Nih yang utama ini guys nih, buat pengikat tali senarnya guys ya, buat menggulung guys. Ipet ini namanya ya guys ya. Ini harganya 10.000 guys. Nah ini jorannya guys ya. Terus ini benangnya nih, senar. Nah ini nih gunting guys, buat motong ini ya guys ya, biar gak kepanjangan. Nah kalau ini guys, ini buat yang bikinnya guys, yang bikin tutorialnya guys ya. Nih yang utamanya ini guys nih, tuh bolu ketan hitam guys. Ini buat dimakan guys ya. Mantep guys, legit. Ini mangga guys, buat makanan aja guys, buat makanan guys. Ini enggak ya, kita taruh dulu sama ini guys. Dua guys, ambil dua ikatan guys. Ya, ambil dua nih. Nah, terus kita pasang di ininya guys, di tegeknya guys ya. Kita pasang di tegeknya guys, di ujung sama ujung ya. Kita di ujungnya dulu guys ya. Caranya kayak gini guys. Sini ada lubangnya guys, kita masukin. Nah, kalau kita masukin kenceng guys, yang kuat kan nariknya ya. Kalau udah kencang guys, tinggal kita gunting guys. Harus kuat ya guys ya. Nih tuh. Kalau udah kencang guys, kita gunting tuh ya. Nah guntingnya segini guys ya. Ini buat ikatan benangnya nih. Satunya lagi guys. Nah tinggal masukin, caranya gitu guys. Nah, kayaknya di sini guys nih, biar enak buat ini, buat pegangan ya. Biasanya kalau taruh di sini guys sakit ke tangan guys, pas kita megang lagi mancing. Taruhnya di sini aja guys. Nah guys, kepaskan sama yang ini paskan tuh, yang kuat guys, tarik guys. Ini udah kuat nih guys nih. Kita gunting sama guys tuh.
Guys, ini sebagai contoh aja guys ya. Nih saya mau gulung senar ini guys ya. Mana caranya kayak gini guys nih, cara ngegulungnya kayak gini nih. Gini kayak gini guys tuh. Ini cuma contoh doang ya, cara ngegulungnya kayak gini tuh. Tuh kayak gini guys ya. Ini sebagai contoh aja nih ya. Ini kan belum dipasang nih ke pancingnya guys ya, senarnya ya. Tuh. Jadi guys, simple kan? Ini cukup murah guys, cuma 10.000 harganya ya. Oke guys ya, pokoknya jangan lupa like, comment, dan subscribe guys ya, di bawah ini guys ya, di channel Cep Story Fishing. Nah guys, caranya kayak gini nih ya, itu ini udah terpasang tuh. Guys, oke guys ya, cukup sekian dan terima kasih guys ya tutorial kali ini guys ya, cara menggulung senar pakai pipet guys ya tuh. Nah ini juaranya nih guys nih ya. Pokoknya jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Cep Story Fishing, Cep Story Fishing guys ya, subscribe di sini ya. Oke.